Zordi nou pou koz enn pla ki tre koni. E sa pla la, tradisionelman, nou pa manz li lor enn pla, me lor enn fey banann. E se set kari. Sa pla la, li konpoze de set diferan kari a baz de legim. Nou ena dal brinzel, kari zak, kari banann, kari pomdeter, ziromon, kari zariko e rason. Normalman, nou akonpagn sa bann kari la avek enn bon pla diri. E kom labwason, nou ena panako. E kom deser, nou ena aplon ek sagou. Eski ou kontan manz set kari? Oui, bien sûr. Donk, bonzour Émilie, eski to kontan manz set kari? Absolument. Kifer to kontan manz li? Donc, plus à cause de la culture. Et donc, pour moi, c'est juste à cause de la culture et le goût, éventuellement. Eski ou kontan manz set kari? E wi, bien kontan manz set kari, detanzantan, dan bann fonksion, dan bann lapriyer, e nou prefer manz set kari. La, mo retrouv mwa se lafami Newell, ki zot pou explik nou lapreparasion di fame set kari. Les mwa amenn zot. La, aujourd'hui, nou leve tre to le matin. Nou an gran preparasion pou nou selebre le Govinden le premie semenn, ki nou pou selebre sa tout enn nwit ziska lob le matin. Isi, kouma ou trouve, nou pe gagn sa te la, epi netway lake zwayon. Isi, ou gagn mo belser mem ki pe plis banann. Anfet, li enn travay kot nou bizin gagn boukou kooperasion. Isi, sa aka la pe kraz dal pou fer le bade. Sirtou aster nou ankor gard sa tradision, nou kraz nou dal lor ros kari. Be, nou koumanse par nou met nou delwil. Nou azout nou zwayon. Me la, ki kari ou pe kwi la? La, nou koumans par ariko, answit, nou pou gagn ziromon, pomdeter, dal brinzel, banann, zak e san oubliye nou rason. Nou met nou lazinzam, san oubliye nou kari poule. Nou les tou nou zepis rousi, epi nou azout nou masala ki mo mama mem prepare. Anfet, lontan mo mama ti pe fer sa, me mintnan li inpe aze, se nou ki pran larelev. Apre lapreparasion, li osi inportan ki nou konn so kote nitritif. Alor, kan nou pe koz set kari tipik tamoul la, kot ou ena tou sa bann kari masala avek diri, avek so sagou aplon ki pou swiv par laswit, la, seki mo'nn remarke souvan defwa, nou ena enn tandans manz an ekse. E wi, parski kan nou melanz tou sa avek diri, me li telman goute ki nou anvi pran ankor. Alor, nou bizin et tre stratezik kan zot pe konsom le set diferan kari avek diri. Fet de sort ki zot met boukou plis de kari dan zot lasiet, ou si zot pe manz lor enn fey, poukwa pa, alor met plis kari e diminie lakantite diri. E apre, toultan panse ki apre pou ena enn deser ki pou swiv. Fo pa ke koumsi kan nou fini manz nou diri avek nou set kari, nou telman ranpli, me neanmwin nou pe bizin forse pou nou manz nou deser. Sa se move, parski se enn sign ki nou pe fer enn forcing sur nou lestoma. Apre, kan ou fini, ou pas a ou deser, parski kanmem le sagou, li pou azir kom enn ti trik rafresisan, kwa, parski tou sa bann zepis la, kanmem, se ase for e tou. E la, ou ena enn ti deser sikre leze ki vinn apre, me se zis waw. Alor, se tout enn kestion de kantite, parski, soyons réalistes, se pa kelke soz ki nou pou manze toulezour, sak semenn. Souvan nou gagn lakestion, eski enn repa parey avek set diferan kari, eski se enn repa konple? Alor la, li vinn bien tricky, hein, parski kan nou pe reflesi, lamazorite de sa set kari la, ladan, sis, se plito a baz de legim. Alor, ben, dikou, y a pa forseman proteine. inportan. Sert, boukou de vitaminn, boukou de minero, le legim, le zepis, nou pena okenn dout a se nivo la, e mem o nivo de fibr osi, me nou sousi se le proteinn. Sel trik ki pou donn nou proteinn kan nou pe konsom le set kari, se le dal, parski dal se proteine, me li pa sifi. Alor, definitivman, seki nou pou demande, esey azout bann ti twist, si zot kapav. Alor, zot kapav, sertin pla dedan, nou kapav razout enn tipe plis de grin, ou nou kapav razout enn ti teokon ou enn ti kari de soya akote, pa forseman kari, li kapav enn ti sote. Ou sinon, seki zot kapav fer, nou respekte koumsi le konsep, nou pa esey modifie li, me nou azout enn ti deser enn tipe iperproteine, enn ti yaourt ou kelke nwa zot kapav konsom li avan. Alor, tou sa, li pou vinn konplemant le repa e li pou vinn enn repa ekilibre. Me nou bizin vreman fokis sir le proteinn. Mintnan, si zot pa gagn letan ou zot pa konn kwi set kari, ena osi bann restoran kouma Banana Leaf. E se enn restoran ki sitie a Port-Louis e so spesialite se set kari. An bourdon pile, e se, mo ena enn snack Banana Leaf. E ena 20 an de sela, mo'nn ouver sa. E mo bann fami montre mwa kouma kwi set kari, mo bann paran. Me azordi, toultan mo'nn pase, mo'nn al Lasinn, Tayland, Indonezi, mo'nn trouv sa bann manze la, kouma manze tamil pe vande partou. Ebe, la mo'nn trouve ki dan Moris pena. Mwa, mo'nn fer sa premie ouvertir Banana Leaf snack. E kan mo'nn al laba, mo'nn trouv bann non la, Banana Leaf, Banana Leaf, manze fey banann. Alor, mo dir, Moris isi pena. Ebe, mo sey, mo ti dan Garment avan, e mo sey dan sa bann manze la. Parski partou kot ou pase, ou trouv mem manze, diri frir, minn frir, bolo ranverse, sa. Me la, mo'nn kre sa Banana Leaf snack. Azordi, antie Moris, kot ou pase, ou trouv bann la pe fer Banana Leaf, pe fer set kari. La, mo prezant zot mo madam, Roubabadi an bourdon pile. Alor, li mem ki kwi manze la, li leve 4 er dimatin, li koumans met lame dan lapat, li koumans alim so bann dife, alim so karay. 8 er edmi, 8 er, inn terminn tou manze, li mem ki kwi tou. Mo prezant zot li. Abe, tou le, me manze la, sak zour enn meni. Nou ena lindi a vandredi, e nou travay 9 er a 2 er 30. Samdi, dimans pa travay. E kan nou kwi sa bann manze la, sak zour enn meni. Vezetarien, toulezour ena. Alor, sort kalite vezetarien nou fer. E main, dan vandredi, set kari. Set kari, li pa nek enn manze, me osi enn tradision e enn kiltir ke nou tou kapav manze.